Mae'r ffilm hon yn rhan o gyfres pos-ymchwil a gynhyrchwyd gan y llyfrgellwyr academaidd ym Mhrifysgol De Cymru. Mae pob un yn egluro rhan wahanol o'r broses ymchwil i'ch helpu i ddod ar darnau at ei gilydd. Os hoffech archwilio rhannau eraill o'r pos-ymchwil, edrychwch ar weddill y ffilmiau yn y gyfres. Ac os oes arnoch angen unrhyw gymorth, cysylltwch â ni. Rydyn ni yma i'ch cefnogi chi. Bydd y fideo hwn yn egluro beth yw ymchwil a beth mae ymchwil yn y brifysgol yn ei gynnwys. Mae'n debyg eich bod wedi gwneud ymchwil o'r blaen, boed i ddysgu mwy am rywbeth, archwilio eich opsiynau, trefnu taith, gwneud penderfyniad, neu greu cynllun. Ydych chi'n cofio pan oedd rhaid i chi benderfynu pa gwrs prifysgol i'w astudio? Mae'n debyg iddo ddechrau gyda chwilio am wahanol gyrsiau, gwirio'r gofynion mynediad, ac archwilio'r prifysgolion eu cynnig. Wedyn fe gymarasoch yr holl wybodaeth honno gyda'ch amgylchiadau personol eich hun i benderfynu pa gwrs fyddai'r gorau i chi. Dyna ymchwil, casglu gwybodaeth, pwysoli'r opsiynau a gwneud penderfyniadau gwybodus. Ac mae'n sgil rydych chi'n ei defnyddio'n fwy aml nag rydych chi'n meddwl. Pan fyddwch chi'n cyrraedd y brifysgol, byddwch chi'n clywed y gair ymchwil yn aml, ond nid yw'n union yr un peth ar ymchwil ddyddiol. Ar y lefel hon, mae'r disgwyliadau'n uwch, mae'r dulliau'n fwy strwythuredig, a'r canlyniadau'n fwy manwl. Disgrifir ymchwil yn ffurfiol fel yr ymchwiliad systematig i ddeunyddiau a ffynonellau mwyn sefydlu ffeithiau a chyrraedd casgliadau newydd. Mae'r diffiniad hwn yn awgrymu bod ymchwil yn fwy nag ymchwilio i rywbeth yn unig, ac mae'n disgrifio'n gywirach y math o ymchwil a wneir mewn prifysgolion a sefydliadau ymchwil eraill. Mae ymchwil academaidd yn systematig o natur ac yn cynnwys ymchwilio i ystod eang o ddeunyddiau a ffynonellau gan ddefnyddio methodoleg a dulliau penodedig mwyn creu gwybodaeth newydd. Dyma'r math o ymchwil a wneir mewn prifysgolion ac mae'n sail i aseiniadau, traethodau hir a thraethodau ymchwil. Mae arbrofion am wneir mewn labordy yn un math o ymchwil. Ond mae ymchwil academaidd yn llawer ehangach, efallai y byddwch yn ymwneud ag ymchwilio i brofiadau pobl, gwrthrychau, dogfennau hanesyddol neu ymddygiadau, yn dibynnu ar y cwrs rydych chi'n ei astudio. Gall dechrau ymchwil deimlo'n ofnus. Gormod o ffynonellau, gormod o gwestiynau, a diffyg eglurder digonol. Mae'n iawn teimlo'n sownd ar y dechrau. Cam wrth gam, rydych chi'n dechrau gweld y llun mwy. Mae patrymau'n ymddangos. Mae syniadau'n cymryd siâp. Felly'r tro nesaf y clywch y gair ymchwil, meddyliwch y tu hwnt i'r got labordy. Meddyliwch am chwilfrydedd, darganfyddiad, a thyfiant academaidd. Mae ymchwil yn heriol ond dyna sydd yn ei gwneud yn werth chweil. Gobeithio bod y ffilm hon wedi bod yn ddefnyddiol i chi. I ddysgu mwy am ddatrys y pos-ymchwil, gwylio'r ffilmiau eraill yn y gyfres hon. Ac os oes angen unrhyw gymorth arnoch, cysylltwch â'ch llyfrgellydd academaidd. Diolch am wylio.